faatalofa atu i le suafa paia o tatou Alii, maua lenei laolao matagofie e mafai ai ona tatou feiloai foi i luga o upega tafailagi. Ia, ona o le lagolago malosi mai a le Kingdom TV mai Aotearoa, ia, aemaise foi ia le alofa tunoa, ia ua mafai ona faatino ai lenei polokalame. Manatu lenei avanoa ia e faatalofa atu ai i le paia maualuga, susuga i faafeagaiga aemaise ia ekalesia uma ia o lo o latou tauasuina le ipuvai o le ola i lenei vaitau ma lenei vaitaimi, souaina o le lalolagi ma le soifuaga o lo o tatou i ai. Ia, ae o lo o saili avanoa lava le upu a le Atua, ia, aua ia le faasinomaga mo i tatou. Ia, o lenei avanoa lelei, ia, o le a tatou sauni foi tatou te faasoa i lenei afiafi, ia, o le polokalame lenei, ia, o lo o tuuina atu i totonu o le Ekalesia i Vaituumuli Palauli, ia, i le alofa tunoa, ia, o lo o faapena ona auina sao atu ai lenei polokalame, ia, e fai foi ma faasinomaga, fai ma faamalosiau, ia, aua lo tatou i ai i le lalolagi ma le soifuaga o lo tatou i ai. Tau ina ia faamanuia le Alii ma agalelei le Atua, o a foi ni fuafuaga, o a ni polokalame o feagai ma oe i lenei aso. Ia, se maea sou taimi tatou, tatou talatalanoa, tatou tuufai, tatou faasoa foi ala i Afioga Paia a le Alii. Le a se mea ua saunia e le Agaga Paia i lenei aso mo i tatou, ia, tau ia ina ia agalelei mai le Atua ma faamanuia mai ia i tulaga uma e pei ona i ai lenei fuafuaga. Ia, la le i amataina le tatou polokalame, ia, e lelei ona tatou amatamea i le tatalo, tatou faamanuina le suafa o le Alii, tatou valaauina ia le faaao o le Ekalesia, po o ia foi o le Agaga Paia, o ia na te pulea ia mea uma lava. O le a tatou tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, Iesu Keriso lo matou Alii mo le matou Faaola. O le matou fesoasoani malosi oe Agaga Paia. Ua matou valaau, ua matou faafetaia oe ona o lenei avanoa. Fai o le matou maua le Alii, matou te faasoa ai e ala i au Afioga Paia. O le tatalo a lau auauna, ia matou te lē oloa. O le tatalo ina ia auina lou Agaga Paia le Alii, na te pulea lenei mafutaga po lenei, o lenei avanoa ua matou i ai. O le tatalo ia sausauina i lou toto luga o auupega tafailagi, ia sausauina i lou toto le Alii e i luga o le ea, fea lava o le a agai ai lau upu lo matou Alii, ia faapaia ma faamanuia e lou suafa mea uma lava. Au lava ina ia oooo lou finagalo po o le talalelei, fai ma faamalosiau ia i latou uma, o e o lo o finau atu ma tauivi atu i lou Malo, auā ua utiuti lava le Alii o matou aso. Matou ioe ua faitotoa lou toe afio mai, le ala lea le Alii o le matou naunau lava, ina ia faasoa pea lou finagalo, ina ia mafai ona matou lagona le moni ma le faamaoni, aemaise o lou alofa o lo o e tulituliina ai i matou, ina ia matou foi atu le Alii e faia lou finagalo. Le a le aso, le a le taimi e te afio mai ai le Alii, a o matou auauna ma galulue pea mo oe. Faamanuia oe le Alii iā Samoa atoa, faamanuia oe le Alii i au auauna, oe o lo o tutū pea i le foe, auā le taualagaina o le talalelei. Ia alu le Alii le feau o le talalelei, le faauuga ma le mamalu ma le paia mai ia te oe. A uma le Alii i lenei polokalame ma lenei fuafuaga, ia foi mai lava le ola auauna ma le ola galue o lau auauna, a o le viiga ma le atoaga o mea uma, ia ia te oe lo matou Tama. Faapaia oe lenei fale ma lenei laueleele po o lenei fanua. Ia i lau faauuga i luga o lau auauna lo matou Alii, ina ia alu ma le mana le Alii i lou finagalo. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii o matou ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Amen. Amen. Ia, manatu o lea ua uma ona tapa le finagalo o le Alii, ia o ia o le faaao, o ia foi na te pulea mea uma lava. Ae le i ta te le i oo i le faasoa o lenei aso, ia e lagona lava e le auauna ia le faatauvaa i luma o le Alii. O ia lava na te faaaogaina le mea faigaluega, matou foi, ia o tatou foi ua na o ni mea na faia e le Atua, ia ae tatou faamoemoe i le Agaga Paia o le Alii. O Lona Agaga tatou te malolosi ai, o Lona foi Agaga na te faamanatu ma ia faailoa mea uma ia i tatou, ina ia mafai ona tatou malamalama, ia mo tatou malolosi pea mo le Alii. Oi o e faafogafoga mai, ia o oe o se Kerisiano o lo o e galue i lenei vaitaimi, ia faamalosi, onosai i le galuega, a foi ni tiga, o a ni faafitauli ua faalavelave mai i le amataina o lenei tausaga ma le savaliga o lo o i ai, ia loto tele, ia e vaavaai le upu a le Alii, leaga e i ai lava taimi e faataga ai e le Atua le tele o mea, ia e mafai ai ona sue lo tatou faatuatua, sue lo tatou onosai, sue mai foi e le Atua, ia le upu a le Alii o lo o totonu ia i tatou, ina ia mafai ona faigaluega le upu a le Atua i faafitauli. Manatua foi tatou, e le mafai ona iloa le moni ma le faamaoni o le upu a le Alii i o tatou olaga pe a leai ni mea e tulai mai. A tatou savavali lava ma le filemu, ia tatou te le iloa le faamaoni o le upu a le Alii. Ae o le tele o mea e tulai mai ma le tele o faafitauli e agai mai, ia o i ina tatou te iloa ai o lo o i ai le upu a le Atua, aua o le upu lea, ia o le a tulai atu e tali atu i faafitauli, faafilemu mea e tulai mai, ia faapena ona faanofo lelei tatou le au kerisiano. O le ala lena o le naunau lava i le upu a le Atua, ia tele so tatou taimi i le Tusi Paia pei ona Timoteo, Tusi Paia uma lava e mai le agaga o le Atua, e aoga e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, o le tele ia o le avanoa o le upu a le Alii i o tatou tagata, tatou te sese, e toe faatonu mai, tatou te, tatou te pauu mo tatou, ma tatou faaletonu le finagalo o le Alii, a o le upu lava a le Atua o lo o galue pea, na te toe faatulagaina i tatou faatasi ma le mana o le Agaga Paia o lo o i totonu o le Ekalesia. Ia, o le tatou tusi faitau e fia faitauina i lenei fai ma faamalosi o le tatou polokalame i lenei foi itula o le aso. Ia, o le tusi a Ioane lona mataupu e 11, o lo o i ai lava le faitau, ia o le tala masani ou te iloa na e te malamalama, a o lea la ou taumafai e faitau atu. I le Ioane lona mataupu e 11, lona fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua, ia o lo o i ai le polokalame i le tulaga ina ua gasegase ia le tagata o Lasalo ia ma si ona aiga o Maria ma Mareta, ia ona latou logo lea iā Iesu o le latou faafitauli. A lea la, la ou faitauina atu i lenei, lenei itula o le aso. Sa mai le tasi tagata o Lasalo o le Petania, o le aai a Maria ma lona uso o Mareta. O Maria foi lea ua na uu le Alii i le uu manogi, ua solo ai foi ona vae i lona lauulu. Ua mai lona tuagane o Lasalo. Fuaiupu e 3, ona ave lea o le feau a ona tuafafine ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, faauta o lo o mai le ua alofaina e oe. Ua faafofogaina e Iesu, ma faapea lea o ia, O lenei mai e le iu ina oti, ae ona o le viiga o le Atua, ina ia viia ai o le Atalii o le Atua. Amen. Ia ou te iloa e o na e te malamalama i le tala atoa, ae mo le tatou taimi mo lona faasaoina, ia o le ala lea e alai ona faapuupuu atu mo sou avanoa ona e agai lea e faitau ia le o le leo o le alofa tunoa mo oe, ia po o le leo o le alofa tunoa o lo o faapena ona alu pea i taimi uma ia le leo o le alofa tunoa i le o le mataupu e ou te fia faamalosi ai i le tatou au kerisiano, aemaise foi i latou uma ua maua le avanoa e faafogafoga mai ai. O le, o le upu lea i le, i le fuaiupu mai, i le fuaiupu e 3 na i ai, a, mai ona ave lea o le feau i ona tuafafine ia te ia, ua faapea mai, Le Alii e, faauta o lo o ma'i le ua alofaina e oe. Amen. O le autū ou te fia talanoa i ai, o e ua alofaina e le Atua, po o le alofagia e le Atua, po o le alofaina e le Atua, favor by God. O le alofagia e le Atua, po ua alofaina e le Atua. Ah, o le manaia ia o le, o le feau. Manaia ia o le avega o le feau. Ah, ae faalogologo fai mai le upu Iesu, ua ma'i Lasalo, o le e te alofa i ai. Lona uiga, i le tilotilo o le mataupu i ai i sona taua ma sona vaega, o le lelei o sootaiga, po o le lelei o faifaiga ma Iesu. A, ese le taua o le mea. Ae tilotilo i ai le fuaiupu muamua, e pei ona e faamatala mai le faafitauli, faamatala mai ma le aiga, mai sa ma'i, a, mai sa ma'i le tasi tagata, ona aumai laia o le aiga o Maria, o Mareta, na ua talanoa mai i le faatulagaina o le aiga. Sau le fuaiupu e lua, fai mai, o na ua talanoa mai i le, i le manaoga, talanoa mai i le faafitauli, talanoa mai i le mea ua tupu, lea ua taumafai e momoli mai i le Alii o Iesu Keriso. Ae muliai ona tatou oo i ai, ou te manao ina ia faataoto lelei se faavae o le polokalame o le afiafi lenei, ona o le lelei tele, o le lelei tele. Manatua a e faitau le tala atoa, ua agai mai Iesu o faapena ona latou pasia ia i le aai lea o Betania o lo o i ai ia, ia, ia Lasalo ma le aiga lea. Ah, ona o le, o le gagana lea sa tulai mai pei ona e faafofoga pe a e faitau i ai, o lo o, o lo o saili Iutaia latou te fasi iā Iesu ma latou faaleagaina le Alii o Iesu Keriso. Ah, a ua agai mai i latou o le a pasi, ae tuliloa mai lava e le savali po o le faafitauli lea. Ona nofo lea o Iesu i ina, ua le mafai e Iesu ona toe gaioi, ona o lea ua oo mai i ona taliga po ua ia lagona le faafitauli o lo o tulai i totonu o le aiga lea i Petania i Iutaia, a o le aiga o lana uo, o ana uo tagata ia. E i ai le sootaga a Iesu ma tagata. E i ai le, le, le avanoa faapaaga e tau mai, e matuā malamalama lelei Iesu i le aiga lea. O le mea muamua lava lena o lea e tau tulituli atu i le mea e tau le alofagia o i tatou e le Atua, e amata i ona sootaga lelei. E amata i ona sootaga lelei ma faifaiga lelei ma, ma tulaga o masaniga lelei. A, ua i ona pō nei, ua mafai lava ona i ai le sootaga a le tagata ma le lotu. Ua i ai le sootaga a le tagata ma le ekalesia. Ua i ai le sootaga lelei a le tagata ma le faifeau i totonu o le ekalesia. Ua i ai sootaga ma tagata lotu, ua lelei faifaiga ma tagata lotu. A o le fesili, e faafefea le sootaga ma le Alii? E i ai se sootaga lelei a tagata ma le Atua? O le ona le ekalesia o lo o tatou i ai. Ae o le mea lena lea e taumafai ina ia faamalosi, ia lelei le sootaga a le tagata ma le Alii. O le relationship a le tagata ma Iesu, o le mea sili lea ona taua, o se mafutaga vavalalata a le tagata ma le Alii. O se mafutaga vavalalata a le tagata ma le Agaga Paia. O se mafutaga mafana a le tagata ma le Agaga Paia. I taimi uma ou te le lotu ai ona o le faifeau, ou te le lotu ai ona o le Ekalesia, ou te le lotu ai ona o le masaniga a le Ekalesia, ae ou te lotu ona o le mafutaga a a'u ma le Agaga Paia. O le mafutaga lelei a a'u ma le Alii o Iesu Keriso ma lou Tama, o le Tolu Tasi Paia lea, o le mafutaga vavalalata lea, o i e mafua ai ona ou alu i mea uma. Ou te alu i le Ekalesia, ou te alu ona o le sootaga lea. E maua mai. O le mea lea e tau tuli atu, ia lelei le mafutaga, ia lelei le sootaga e avea i tatou ma e ua alofaina. E le mafai ona alofaina se tagata e le, e le masani ai se isi tagata. E le mafai ona pele ia te au ma ou alofa i se isi tagata e leai se ma sootaga. Leai. E, e muliaʻi ona ou naunau ona ua ou malamalama i ona uiga, ua ou malamalama i lana gagana, ua ou malamalama foi i le faiga o lona olaga. O i ina e faavae mai ai le alofagia o lou loto o le tagata lena. O le mea lena lea e tautuli, e faapena foi le mafutaga a le tagata ma le Alii o Iesu Keriso. E le mafai ona taua i tatou o e ua alofaina pe afai e leai se tatou mafutaga lelei ma ia. A leai se tatou mafutaga lelei ma ia, e leai foi se malamalama o le Alii ia i tatou. Tatou te le malamalama ai po o ai le Atua. Na ona tatou pepese lava, o ia o le Atua fai vavega, o ia o le Atua mamalu, o ia o le Atua paia, ae te iloa oe, e le mafai ona tatou malamalama o ai le Atua pe a leai se mafutaga ma ia i taimi uma. E taua la le mea lea ua ou oo i ai, ina ia mafai ona kogeki mai lou tagata. Aua e te naunau ia kogeki oe ina ia lelei ma tagata, a ia kogeki ia lelei ma le Atua. Manatua le upu a le Tusi Paia, A oo ina lelei oe ma le Atua, ona faia lea e le Atua le leleiga o oe ma tagata. Lona uiga e tatau ona tausi muamua le feagaiga lea ina ia mafai ona sootai oe ma le Atua i taimi uma, talanoa ma le Atua, feoai ma le Atua. Ia vaai le Afioga Paia a le Atua i ia vaitaimi, a, ae tilotilo i ai i le malolosi o tagata ma le faaaogaina o tagata. E leai lava se mea na matautia ai tagata i lau vaai, ona o tagata sa i ai le latou mafutaga ma Iesu, ma le Atua. Sa i ai le sootaga ma le Atua. Fai mai sa feofeoai o le Atua ma Enoka, sa faauouo le Atua ma Enoka, sa savavali o le Atua. Fai mai, o, o, e lelei le paaga. O le a le mea na oo i ai? Fai mai o le mea foi lea e le i oo ai le oti ia Enoka. Na avea o ia e le Atua ona o se tagata e fiafia tele i ai le Atua. O a tulaga uma o le oti o lo o tatou i ai i le lalolagi, finau mai le agaga o le oti na te faaleagaina tatou fanau, na te faaleagaina i tatou, ae le mafai ona, ona malosi le agaga o le oti, ona o la e pulea e le mafutaga lelei ia totonu o le mafutaga lea. Le Ioane 15, o lo o i ai upu a Iesu faapea, i le Ioane 15 fai mai, o au nei o le vine moni, a, a o lou tama o le galue vine. Ae tilotilo la le fuaiupu e 2 fai mai Iesu, mai Iesu, o la uma lava o ia te au e le fua, e aveeseina e ia. A o le la e fua e teuteu e ia, ina ia fua atili mai ai. Ah. Amen. Lona uiga a e tilotilo i ai, o Iesu o le vine. Ua faaupuina i tatou o lala, o i tatou o le Ekalesia. Fai mai Iesu, o la uma lava, lona uiga, e manaomia Iesu le tatou pipii ia te ia, le tatou tumau ia te ia, le tatou faapena ona tatou faifaimea faatasi ma ia i taimi uma. Aua ne i o tatou tuua lava se va i le vaega, ia lelei le mafutaga. O i foi e i ai le mea e tau o le fua mai o le tagata. A, matua e le mafai na fua mai se lala o le laau pe a le pipii i totonu o le ogalaau. Manatua o le ogalaau i totonu o lo o faigaluega ai le ola, o lo o fetafeai ai le ola. O le ata lena o le Alii o Iesu Keriso. Na mai Iesu le Ioane 14 fuaiupu 6, o au nei o le ala, o au nei o le upu moni, o au nei o le ola. E i ai le ola o lo o i totonu o le Alii o Iesu Keriso. Te iloa oe, a oo ina pipii o tatou tagata e pei o le lala, ona tafe mai loa laia o le ola i totonu o le Alii ia i tatou. O i ina lea e i ai o le mea e tau o le aafiaga o tatou tagata, ona o le tatou pipii pea i le Alii o Iesu Keriso i taimi uma. Amene. O i ina la e mafai ai ona fua mai, pei o le fuaiupu lena e 8 o le Tusi a Ioane na e fai mai ai, e viia lou Tama pe a fua tele mai outou. A, E i ai le fuaiupu manaia na i ai i ina le fuaiupu e 5 fai mai, O au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e le mafai e outou ona faia o se mea tasi, pe a ou le i ai. Amen, amen. Ua e vaai la le manaia tele o le mea lea e talanoa mai ai le a. E le mafai, le mafai, le mafai ona tatou mafaia se mea pe a tatou le pipii i ai ia Iesu. A. Ma Iesu e le mafai ona faia e outou se mea. O le taua na o la, o le mafutaga. Faataua atu i le afiafi nei, ina ia mafai ona lelei sootaiga ma Iesu ma le Agaga Paia. Manatua, o le Atua o le foafoaga, o le Atua o le liutino, o Iesu, ma le Atua o le Agaga Paia, e leai sona tino. O ia o le Agaga Paia, o lo o galue nei na te fausia le Ekalesia. O le galuega lea o lo o faapena ona galue ai le Agaga Paia, faamalosi le Ekalesia, fafanu le Ekalesia, e pipii mai fai mai a oo mai le Agaga Paia, ou te nofo i totonu ia te outou, o ai outou? Totonu o le Ekalesia, o ai le Ekalesia? O le tagata. O le tagata, o le tagata lotu, o ia o le Ekalesia moni, o au o le Ekalesia moni, o au e tumau ai le Agaga i totonu ia te au, ona faaaliali mai lea e ou uiga vaaia, e faapena ona faailoa e lou tagata le faamaoni o le ma mafutaga ma le Agaga Paia. Le mafai ona iloa e tagata o lo o ia te au le Agaga Paia, pe a leai ni uiga e faaali ia te au, mea na e tau o le fua mai e viia ai lou Tama. Faalogo le tagata ua sui lau tautala, ua sui lau savali, ua sui lau vaai, ua sui lau amio, ua sui au gaioi, o fea e tupuna mai ai? O lea ua taumafai lou tino e faamatala le tagata o lo o totonu ia te au. Ma mafutaga lea ma le Agaga Paia. Lea ma te mafuta ai pea ma ma faauouo i le tele o taimi. E mai Iesu, a le tumau outou ia te au, e leai se mea e mafai e tatou. Aisea? O mea uma o le faapogai o le Alii. O, faape, o le faapogai, o le faapogai o le Alii. A aunoa ma Iesu, e leai se mea tatou te mafai. Without him, we do nothing. E le, e leai se mea tatou te mafai ona fai. Pe a aunoa ma ia. Pe a tatou le tumau ia te ia. E le o le tele o taimi. Pei ona e silasila i ai, o lea ua represent e tatou le lālā i totonu o le tala lea. O le lālā, na te aumaia le fruit o le laau. Mai fea? Mai totonu o le ola o le laau e faapena ona tafe mai ai le ola ma taumafai loa le lālā na te faamatala mai i le lalolagi le ituaiga laau ua i ai le laau lea. E le mafai ona iloa e le lalolagi le tio fai mai Iesu, o outou o le tusi faitau o le lalolagi outou. I outou o atu i le lalolagi uma, o outou o le malamalama o le lalolagi outou. O outou o le masima o le lalolagi outou. A tatou agai atu i fafo, e aafia le lalolagi ia i tatou. Aafia i le a? Aafia i le fua o le agaga ua aliali o tatou tagata, ona o le piitaga o le mafutaga ma le Agaga Paia i aso. Kerisiano, fai o e maua sou avanoa, aua ne i lelei le sootaga ma le lotu, ae le lelei le sootaga ma le Agaga Paia. O lau, o lau, o lau tala faatusa lea la tau fai atu i le afiafi nei, po o le taimi o le aso. A e vaai i le faaaogaina e le telefoni i le taimi nei, a, a e tilotilo lelei ai i le faaaogaina e le telefoni, ua matuā tele ina faaaoga e le tiapolo. Te vaai ai 2 itula, 3 itula, 4 itula, e le vaivai tagata e faasaga i ai. Amen. Ae se i alu la le tagata e tatalo, se i alu le tagata i le malumalu, e umi loa le lotu, amata ona, ona migoi, ua amata ona faalii, ua amata ona fia alu le fale, ae se i tatalo, e le umi lava na tatalo, nofonofo. Aisea? E ese lava le mea o le, o le alu o le tagata ia i le sootaga mafutaga ma mea masani, ese le alu o le tagata i le sootaga ma le Agaga Paia. Mea foi na e leai na umi ona faafesagai le tagata ma lana telefoni i taimi uma, leaga ua lelei le la sootaga, ua lelei le la mafutaga, ua lelei le la faiga uo, o taimi uma o lona olaga e faasaga ai ai i le mea lea. Ae a oo ina lelei le mafutaga a le tagata ma le Agaga Paia, o taimi uma lava e faapena ona nofonofo i vae o le Agaga Paia. Tagitagi e te faalogo i ai i le aiga lea. Fai mai ua, ua, ua faamatala mai e le Tusitala, fai mai, o le aiga lea, le gata e, e lelei le sootaga ma Iesu, a o se aiga latou te fai mea lelei ai ia Iesu. O galuega lelei e fai e le aiga mai o Maria, le, le, le fafine lea, lea na ia taeina le, le fagu faalele mai e uu ai va o Iesu. Ae na feitai uma tagata ma toomumumu e oo ai le ausoo, na latou le fiafia aea, na fai e le fafine lea galuega lelei, ona o le a? Lelei le sootaga. Te iloa oe, e le mafai ona e fai mea lelei pe a leai se lua sootaga ma le Agaga Paia. O i ina e fanau mai ai ou uiga, e te fai mea lelei i totonu o le aiga, e te fai mea lelei i le ekalesia, e te ave mea lelei o e auauna ma e galue i totonu o le galuega, e te avea lou malosi, e te avea i ai lou poto o lou tomai, e alu atoa oe e saili le Malo lea, ma e galue i le finagalo o le Atua. Mafua aisea? E te le manumanu ai se mea. Ona o le a? Sootaga. Sootaga ma le Agaga Paia. Fai mai le ausoo, o le maimau lena fagu. Maimau lena uu manogi. Ana se i ave e faatau, ola se taugata. Te iloa le mafutaga ma le Agaga Paia, na te tapeina le olaga manumanu o tagata Kerisiano. Mea na alai ona le isi na, le isi lena aupenga a le tiapolo, e alai ona e le fai mea lelei i le galuega a le Atua. Leaga e te galue i le galuega a le Atua, e te galue manumanu. E te galue e sili atu lou alofa ia te oe lava ia, e sili atu lou alofa i le mea lea e te manao i ai, na i le mea o lo o manao ai le Atua e fai. Aua e te ola manumanu. Masani na ou fai i le Ekalesia o lo o ou galue ai. Aua e te taumafai e faataugofie lou olaga lotu. Aua e te taumafai e faataugofie lou olaga auauna i le Atua. O le isi tagata, seiloga e alu atu faapitoa le taavale, tu le faitotoa o le fale, oso mai ai totonu o le fale, tonu loa le taavale. Ae a le alu atu le taavale, e le mafai ona oso i lalo e savali. Aisea? E manumanu ia te ia. Lona uiga, e sootai ma le lotu, ae le sootai ma le Agaga Paia. Te iloa le Agaga Paia, te le manumanu i lou soifua ma lou ola. Le a le faigata e te taumafai e faafaigata le faiga o lou olaga auauna i le Atua. E te taumafai e faataugata le faiga o lou soifua auauna i le Alii. E alu lau tupe i le faatau o lea mea, e alu lau tupe i le faatau o lea mea, e faatau lau telefoni fou, e faatau lea mea fou, e faatau au meaai fou. A o lou ofu lava na ofu mai lava i le amataga o le tausaga, e le i faataua se isi ofu fou e te lotu ai. Ae vaai la i ai, e matua unfair i le Atua e ana tupe. E matua unfair i le Atua e ana le malosi, e ana le oa, e ana le sosia, e ana le tamaoaiga, lea ua aumai ai mea lelei ma faamanuia mai, ae tatou te manumanu e ave mea lelei i le Alii. Te lea o le isi mea lelei na o le sootaga, o le isi na aafiaga o le sootaga a le tagata ma le mafutaga vavalalata a le tagata ma le Alii i le Atua, e mafai ona tapeina le olaga manumanu o le tagata i le Alii. Amen. Favor o le Atua. Tatou o tagata ua alofagia e le Alii. Te iloa oe, i totonu o le Ekalesia, e lolotu uma lava tagata. E, e iloa uma foi e tagata le Atua. E te iloa si mea malie, e le o tagata uma e i ai le mea e tau o le e ua alofagia. E le o tagata uma e i ai le favor o le Atua. Aisea? Leaga e mafai lava ona mafuta le tagata i le lotu, e mafai lava ona auai le tagata i le lotu, ae le malamalama le tagata i le sootaga ma le mafutaga. Mea na fai mai ai le upu a Iopu, se faamasani ma ia. Ina ua ae mai le tafeaga Iopu mai mai o papala mai a vae tau le ulu e tae le, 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 e valu ai ma geso. Matua leaga le tino, e leai se mea o le tamaloa. Aveese lana fanau, o feoti le fanau, aveese le lafumanu, aveese le tamaoaiga, aveese le oa. O le a le mea na i ai? Faifai le toalua, faifai uo, faifai tagata uma, mai se faifai ia i le natua. Mai Iopu, afai na aumaia e le Atua, e toe aveesea ai e le Atua. Na ou sau ma le leai, ou te toe alu lava ma le leai. E le i agasala se fasi fuaiupu po o se gagana a Iopu i le Atua. Aisea? Lelei le sootaga. E lelei tele le mafutaga. O a ituaiga faafitauli, o mea foi lea e te iloa ai po o le a le mafana o le lua mafutaga ma le Agaga Paia, e le mafai na mavae ai le ola tofotofoina o le lua mafutaga lea. E saili mai le Atua ia te oe, o le a le ituaiga pipii lea e pipii ai le lua mafutaga ma le Agaga Paia. A o le saili mai le Atua, o i ina e silafia ai e le Atua. Vaai, savali savali a Aperamo o ia, fai lea mea, ofo le Atua, fai lea mea, ofo le Atua. Oka se tamaloa ina usitai sole. Se tamaloa ina usitai. Fai atu le Atua e alu, alu, fai atu le Atua e nofo, nofo. O mea uma na matua usitai lava, fai mai loa ma le Atua. Ua lelei a le ma mafutaga, o ia o lau uo. Sootaga o la e sue le tamaloa i le mea lea. Tilotilo atu, silasila atu le Atua, tasi lava si ona atalii. Lea ua leva, ua matutua, ae fanau le tama o Isaako. Tilotilo atu, silasila atu le Atua, amo atu le taeao, fafa mai le taeao, sii atu le taeao. O taimi uma, sole ua ave uma le taimi o Aperamo, o le best lava lea o lona olaga ma lona aiga. Mai ma le Atua, lau tago la e sue le tamaloa lea. Amen. Fai mai loma le Atua, Aperamo, sau e aumai Isaako i luga o le fata faitaulaga. Ua e vaai la i ai, a? I ai taimi o faafitauli o le galuega. I ai taimi o faafitauli e feagai ma o tatou ola, a o tatou taufetuli atu i le manuia, tatou saili atu avanoa, tatou te agai atu i le ola e faavavau. Aia, e manao lava le Atua na te suea lo tatou faatuatua, na te suea le mafana o le mafutaga lea. Po o le mea ea, na o upu lava se ou te alofa, pei o le taimi na faapena ai le tama lea o Peteru, a fai atu lava le mea, Iesu ou te alofa ia, Iesu ou te alofa ia te oe, Iesu ou te alofa ia te oe. A, a oo lava i le isi aso mai loa ma le upu a Iesu, Peteru, e le mafai na vivini moa seiloga lava e te faafiti. Amen. Leaga e i ai le taimi tatou te alolofa, tatou te alolofa, tatou te alolofa. Te iloa oe, e oo loa i le taimi o faafitauli, amata loa ona makagakaga lea, le sootaga lea ma le mafutaga lea. Amata loa ona e fesiligia le mafutaga lea ma le Atua. Fai mai a, ua fai atu tamaiti, ua fai atu tagata Peteru, o oe le isi soo o Iesu, o oe le sa mulimuli ia Iesu, o taimi o puapuaga o le Alii. Taimi ua amata ona ave Iesu o le a amata ona puapuaga, a ua faapena ona sosola le ausoo. Te iloa oe, tu ai i luga Peteru fai mai, leai, ou te le iloa lena tagata. Aisea? Matuai momotu lava e Peteru le mafutaga ma le Alii. Amen. Ona o le a? Fefe i le oti. Kerisiano, o e, o e sau i le Alii mo lou manumanu i lou ola. O le a le ituaiga auala na e te serve ina ai le Atua? Mai le upu a Iesu, a e i ai se tagata e sau ia te au ae manumanu ia te ia, maimau. Maimau ia. Mai a o le faamaumau lona ola ona o a? E maua ia. O le a le mea e maua ia? E maua ia le taui. A lea na maua i Setefano. Tau le maa, praise the Lord. Tau le maa, hallelujah. Tau le maa, amen. O la e fetongi atu ma tagata valeina, ma taumafai e fasiote le tamaloa o se, le tagata nei o Setefano, ona o le tautala o le tamaloa i le upu a le Alii. Le mafai na makagakaga pe matala le sootaga a le tamaloa. Fai mai le upu a Setefano, lou tama e, aua e te tuuina atu lenei sala i luga ia i latou. Vaai ai. Tatou, Ekalesia, tatou o tagata kerisiano. E leai se isi o tatou e le faataga e le Atua tatou te savavali i luga o matuitui. Ae te iloa oe, taua tele le sootaga. ina ua tamomoe mai Maria ma Mareta, Iesu, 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 oka se manaia a. Oka se manaia, o le manaia ia o se aiga e i ai se mafutaga ma le Alii, a oo mai faafitauli, latou te iloa lo latou faasinomaga, latou te iloa le mea e tamomoe i ai, latou te iloa le mea e tali ai le faafitauli, latou te iloa le mea e o i ai e maua ai le tali o le faafitauli. E le tamomoe i le nuu, e le tamomoe i le aufaitaulaga, e le tamomoe aisea? E i ai le mafutaga ma Iesu. Na latou taufetuli sao ai ia Iesu, Iesu, ua oti le ua alofaina e oe. O le faamalosi, o le ua alofaina e le Alii, e le maluelue a sootaga lelei ma le Agaga Paia. Sau o le alii o le lalolagi i lenei vaitau. Te iloa le mea lea e sau ai le alii o le lalolagi, o i. O lo o faapena ona target mai e le fili le mafutaga. Afai na, afai na talepe i le amataga o le lalolagi, o le a sau fika i ai i lenei taimi. Aua na tilotilo lelei lava, ia na tilotilo lelei lava le alii o le lalolagi o i totonu o Etena, fai mai e agi mai le matagi ua sau le Atua o talanoa. Sau o talanoa. Sau le Atua talanoa. Talanoa ma ai? Talanoa ma le Ekalesia, Atamu ma Eva. Le tagata, sau o talanoa. Vaavaai la i ai, galue mai loa ma le alii o le lalolagi. Aisea? E fuā tele lava le loto o le alii lea i le mea lea. Pe a lelei le mafutaga a oe ma le Agaga Paia. E ita tele pe a lelei se aiga ma le Atua, pe a lelei se, se ekalesia ma le Atua, pe a lelei se faigamalo ma le Atua, na te faaosofia mea. Galuega a tiapolo, na te faaosofia mea, ina ia fai e tagata ni mea e toasa mai ai le Atua i le lalolagi. Vaai lea i ai, na ona talepe lava o le mafutaga lea, mimilo e le tiapolo le upu a le Alii, sui ma le mafaufau o le tagata, sau loa ma le Atua. O le a? O le mea muamua lea a e faitau i ai, ua sau le Atua ua fiu e sue, ua le toe maua e le tagata le mafutaga. Ua le toe maua e le tagata le sootaga lelei. Faatoa toe maua le mafutaga lea ma le sootaga lea ina ua maliu mai le Alii o Iesu Keriso. Na e talanoa ai le aposetolo fai mai, ua maliu mai o ia na te faia le leleiga i le va o le tagata ma le Atua. O Iesu o le sootaga. O Iesu na ia toe sootaiina le tagata o le palealii o galuega ma le Atua. Aisea? Faaleagaina e le fili. O a mai le lua mafutaga ma le Agaga Paia? Te le fesili po o a mai le lua mafutaga ma le lotu. O a mai le lua mafutaga ma le Alii? Le a se taimi ua o le mafutaga ma le Alii, tatou te manaomia le tatalo ma le anapogi. Te iloa oe o auala ia o le mea lea o le mafutaga. A e manao e galueaiina le mafutaga lea, po o le mafutaga vavalalata a oe ma le Alii, e te faigaluega i upu ia e lua, tatalo, anapogi. Tatalo ma le anapogi. O lou olaga tatalo na te aumaia oe i lalo o le mafutaga. O lou olaga anapogi na te aumaia oe i lalo o le mafutaga lea. Saili i mea faaleagaga i taimi uma. Galue i mea faaleagaga i taimi uma. Aua ne i e faatamala i lou olaga anapogi ma lou olaga tatalo. Le anapogi o le talanoa o le tagata, o le, o le, o le tau tatou te totogia, tatou te faaoge, tatou te le toe manaomia mea o le tino, tatou te manaomia mea o le agaga. E iloa oe o tatou na faia i le tino. Faia i tatou i le tino. Ina ua agasala le uluai Atamu, o i ina na aafia ai le mea e tau o le natura o le tagata. Manatua o le tagata na faia e le Atua e a? Paia! Leai ma sona leaga. Tuu le tagata i totonu leai ma se leaga, mamā, paia, mamalu, e afifi i le mamalu o le Atua. A o le a le mea le tiapolo na fai? Sau lava le tiapolo faaleaga le mafaufau o le tagata. O i ina na aafia ai le mea e tau o le natura. Mea na tau o le sin nature na i le agasala. Lea la na sau ai lava le tagata e oo mai lava ia te au, na aafia uma mai tatou i le natura lena. Oo loa na sau le Alii o Iesu Keriso. Taumafai loa lea Iesu na te tapeea le natura lea, ae tuu mai le natura o le Agaga Paia i luga ia i tatou. Tusa Korinito na Iesu ma lima, 15. Tatou oti ia Atamu, tatou ola ia Iesu. O le tatou oti, sa tatou oti ai, tatou ola uma i le Alii o Iesu. Ona lea, sau Iesu e toe aumai lou aao, aumai le, le aao fai vavega, toe taumafai ina ia toe tuufaatasi le tagata o le palealii. Ina ia toe foi le tagata i lana masani, faafesagai ma lona Atua i taimi uma. E te maua pe afai e te naunau ina ia e maua le mafutaga ma le Atua. Vaai ai i le aafiaga o le mea. Mai Isu. Mai le upu a Isu. Maria ma Mareta. O le mai ina ua maua ai le lua tuagane, e le iu se oti. Ae o le a taumafai lava e faaoti, aua e pule ai Iesu i mea uma. E pule ai Iesu. Ae o le a taumafai lava ina ia faaoti pea Lasalo, ina ia maualuga, ina ia viia le atalii o le Atua. Manatua mea uma, e taulai mea uma i le viiga o le tatou Matai o le Lagi. E viia le Atua i mea uma. E oo ai ia Iesu na galue Iesu mo se viiga o lona Tama. A vaai lea i ai, taofi e Iesu mea uma, fai mai ai, o le mai e le iu le oti. Ae o le a oti, ina ia matua faapupula mata o tagata uma. O e le talitonu, o e le faatuatua. O i ina na tusi ai e le Tusitala nai upu laiti, fai mai ua tagi Iesu. Mai isi ua tagi e alofa ia Peteru, ua tagi e alofa ia Maria, ua tagi le alofa ia ai. E te iloa e tagi Iesu ona o le a? Le faatuatua o tagata ia te ia. Le talitonu tagata. Le ioe tagata i le fai vavega o le Alii. A o lea e taua i le, i le aso lenei ma le polokalame o le aso lenei. Ia fesootai, ia fesootai lou tagata ma le Alii. Ia maua mafutaga lelei. Aua e te, aua e te faatamala i mafutaga lelei. Ia i ai fesootaga, aua ana leai le sootaga lea, e le talia le manaoga i totonu o le aiga. Le a se manaoga o le aiga? Fau muamua le sootaga ia lelei. Talia Iesu e fai ma alii ma faaola i lou ola. Fai te le i taliaina Iesu e fai ma alii ma faaola i lou ola. Talia nei Iesu e fai ma alii ma faaola. Salamo nei mai au agasala uma lava. Tatou faamaualalalo i luma o le Alii. O a o tatou faaletonu, tatou ui i le salamo. Aisea? Le ia tatou talia le Alii o le ola. Le ia aumai tatou i totonu o le mafutaga mafana. Te iloa le Salamo 91, mai o le nofo i le mea lilo, e mau o ia i le paolo o le ona le malosi o malama. Fai mai laia o isi upu na i ai e fealuai le mai, e fealuai le oti, e fealuai le faamai, ae fai mai e le taitai ane se mea leaga i le o lo o i ai lalo o aao o le Alii. Samoa o lou atunuu pele. Oe le tamā, oe le tinā, oe le uso, oe le tuafafine. Oe le fanau, saili sou avanoa i le Alii. Alu e ave lou ola e fai ai le finagalo o le Atua. O e faafogafoga mai i le mataupu o le aso lenei, o lo o i ai le safa tele, o lo o i ai le pologa tele i lou soifua ma lou ola. Ua i ai le mativa, ua e le iloa po o le a le mea la sau iā Iesu. Alu i le Alii o Iesu Keriso. Vaai se Ekalesia e faapena ona ave lou ola e te auauna ma e galue ai. Aisea? Afio mai le Alii o faapena ona lelei le sootaga. Te iloa oe le taimi o Peteru ma ona soa. Ina ua foi mai i latou mai le afeafe o Pitoluga. Ua latou galulue fai lea vavega, fai lea vavega, fai ia mea, fai ua faalautele le Malo o le Alii. Te iloa le upu a tagata na manaia i lau faalogo. Mai ua vaavaai tagata ua latou ofo. Mai ua ofo tagata i le latou vaavaai. Fai mai lea o le latou upu, sole, o tagata nei e le o tagata na o i se aoga. Mai o tagata valelea i latou. Na e tusi atu i se galuega. Mai o tagata valelea ma le le i aoaoina i latou. Ae fai mai lea o le latou upu, e tasi lava le mea na matou iloa i tagata ia, sa mafuta i latou ma Iesu. Taua tele le mafutaga ma le Alii. Taua tele le vavalalata o le mafutaga ma le Alii. A oo mai mea o le soifua, sole, e taua tele le latalata o le mafutaga ma le Alii. E le o le toalua, e le o le fanau, e le o le aiga, e le o le faifeau, po o ai lava, po o se uo, a ia faapena ona Salamo e 24 o le lalolagi ma mea o lo o tumu ai. A Ieova ia. O le taimi e koneki ai lou tagata, faapena ona tino e tasi oulua ma le agaga o Ieova, e te vaai i vavega o le Atua, e te vaai i le mamalu o le Alii, e te vaai i le paia o le Atua. O le leo o le alofa tunoa mo oe. O le ua alofaina e le Atua. Faafetai ia Lasalo. Ua oo le faafitauli, ae leaga e pele i le Atua Tamana. E pele ia Iesu. Taofi polokalame, nofo Iesu mai, ua nofo lea o latou i aso lua. Ua le toe faaauauina faigamalaga, aisea? O lea ua lagona Iesu, ua oo atu le leo. O lea e alofaina ia. O le a sau fika i ai i lau tatalo nei? O le a ituaiga faafofoga e faafofoga ai Iesu i lau tatalo? Aua e tatalo uma lava tagata. E tatalo uma lava tagata. E o uma lava tagata i le Alii. Pei foi o le fafine punatoto ia, na pai ai lava le fafine ia Iesu, faasaga Iesu fesili, e i ai tagata ua pai, e fai mai le Alii ia, o lea matou te pai uma lava. Ma Iesu e i ai le tagata ua pai, e i ai le tagata e ese lava lana pai mai. Le pai a le tagata ua faatuatua i le Atua. Mai o Iesu, ua alu atu le mana, ua alu ese atu le mana. Te iloa le naunautaiga lena o lea e tau tuli lava le polokalame. O mea lelei uma o lo o i le Alii o Iesu, o lo o i totonu o le Agaga Paia. Pei foi ona tuu e lona tama i totonu o lona alo. O le alo i le Agaga Paia. Fea nei la o i ai? La, la lea ua i totonu o le Ekalesia. Ae le oti Aperamo, tuu uma manuia ia Isaako. Sauni Isaako o le a maliu. Tuu atu manuia ia Iakopo. Fea o i ai? A la i totonu o le nuu o Isaraelu. Ina ua manuia le fanau a Iakopo, lea na foa mai ai le nuu paia o le Atua. O le ata foi lena o le Atua. Lea ua aumai manuia o le Atua, ua tuu uma i le Alii o Iesu. Lea ua aumai manuia o Iesu, ua tuu i totonu o le Agaga Paia. Lea ua sau ma le Agaga Paia. Ma Iesu, o au o lo o i totonu o le Tama, o le Tama o lo o i totonu ia te au. Ae fai mai ai e le Tusi a Ioane, mai matou te omai foi ma lou Tama, matou te nonofo i totonu o le Ekalesia lena. O le Agaga Paia lea. Te iloa oe, ua faamanuia mai le Alii ia i tatou i mea uma. Ona o le a? Lelei le mafutaga ma le Alii. E faamanuia le Atua Samoa i lau faafogafoga. Afai o oe o se pele, o se pele o le lagi oe, e mafua ona lelei o lua mafutaga ma le Agaga. Lelei sootaga, lelei mafutaga, ia faapena ona faaauau mafutaga lelei. E oo mai aso vale, se e oo mai taimi leaga, tatou te le popole i se mea. E upu le Salamo na i ai 92, mai se e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. E tupu olaola i luga o le toafa. E tupu olaola mai totonu o tiga ma puapuaga ma faafitauli e fesootai ai le lalolagi ma faapena ona alu ai le lalolagi i le mea ua alu i ai le lalolagi, tulaga o mea uma, ae fai mai e tupu mai lava le tagata amiotonu e pei o le pama. Me e tupu olaola ai fua le tagata ia amiotonu. Aisea? E le avea ona taliga i le lalolagi ma le latou vevesi. Ae tilotilo i ai i le lalolagi, la e fai lava taua. La e fai lava taua, la e vevesi lava. Faapea mai Saina, faapea atu Amerika, o le a le mea la e i ai? O le a sauni e vatapu. Tagata amiotonu, fau le mafutaga ma le Alii. Na ia avea oe o se ua alofaina e le Alii. Ia faamanuia mai le Atua, ma ia faamanuia mai le Alii i le polokalame ma le mafutaga. O le alofaaga e momoli atu Samoa mai totonu o le Ekalesia le Alofa Tunoa i Palauli, i Vaitoomuli i Palauli, i Savaii nei, ia e momoli atu ai le polokalame o le Alofa Tunoa lenei mo oe. E faapena ona manuia lou aiga, manuia le, ia lau fanau, manuia mea uma e faapena ona tatou o i ai, ona o le Alii ma Lona Malo. Faamanuia foi le Atua i le Susuga ia Mike ma le faletua, aemaise le feagai ai ma le tatou alaata o le Global Kingdom TV, ia faapena ona momoli ai le feau ma le savali i le lalolagi. Manuia le Taitai o le Matagaluega, Susuga ia Bishop Elia Eseotavai, ia faamanuia tele le Alii, Susuga i faafeagaiga, Susuga ia Fred Niusila, aemaise nai paaga uma, susuga i faafeagaiga uma, ia momoli atu alofaaga ia outou manuia, ia tumau le faauuga a le Alii i luga ia te outou. Ia manuia foi ia le alo atu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai o le polokalame lea a le alofa tunoa mo oe, o le favor o le Atua i luga o tatou tagata. Faafetai, o le a tatou tatalo. Viia oe Tama, faamanuina lou suafa. Tatalo le Alii e, le alu a lau savali ina ia e agalelei. Uma le galuega a le tagata e tuuina atu le galuega lilo o lou Agaga Paia, ina ia galueaiina o latou finagalo ma matou loto. E faapena le Alii e ona aumai i luga o matou tagata auauna, ina ia mafai ona matou savavali i le ola tapenapena. Ola e alofagia i matou e lau Afioga. O le a se uiga, o le a se aoga, matou te galulue ai ma matou ola i lenei lalolagi, Tama, ae te le fiafia ia i matou. O le ala lea o le tatalo o le Alii, ia ave i tagata, ave i matou i totonu o se mafutaga e viia ai lau Afio. Faamanuia oe i le alaata, faamanuia le Alii i le alaata a le Global Kingdom TV, le Susuga ia Mike ma le faletua, faamanuia le Susuga ia Fred ma auauna a le Atua, aemaise le Ekalesia i Aotearoa. Faamanuia i tulumalu e fa e oo i ai le talalelei i lo matou Atua. Ia alu ma le mana, ia alu ma le faauuga. Tele ni agaga e feliuaina, malolosi mo oe, aua ua i faitotoa lou toe afio mai. Tumau le Alii i lau faauuga e le mavae lenei polokalame. Aso uma ma taimi uma, e viia lau afio tumau le ola auauna. O Iesu Keriso lo matou Alii, o le ma valaau atu ai. Amene. Amene. Faafetai. Ia. Amen.